Herkese merhabalar. Yoğun çalışma temposundan sonra bir kez daha kamera karşısına geçebildik. Yanımda engin ve derin tecrübeleriyle Burak Bayram. Kameranın arkasında da teknik bilgileriyle tanıdığınız ve karizmatik sesiyle hatırladığınız Doruk Çelebi. Evet. Ve bir soru cevap daha başlıyor. Evet Doruk, soruları alalım senden. Güzel girişin için teşekkür ediyorum. Şimdi ilk sorumuz Cenevre'deki fuar videosunda bahsi geçen Patek Philippe nedir ve o saat nerede? Ya onu paylaştım ben zaten her yerde. Evet. Bilmiyorum, şimdi bu videoyu herhalde yayınlamamız fuardan bir ay sonra falan olur. Dileğimde de 5172G uzun zamandır beklediğim bir saatte. Hatta Fatih Altaylı ile olan videomuzda da böyle bir talepte bulunmuştum. Sonunda ulaşabildim o saate. Özel bir Compax kronograf. Güzel bir saat oldu yani, uzun zamandır bekliyordum. Onu da bileğimizde taşıyoruz artık yani. Yani sen oldukça kıdemli bir Patek kullanıcısısın. Neden özellikle bu saati tercih ettin? Onu da ben ekleyeyim. Ya kronograf seviyorum ben. Evet. Bir türlü kronograf bulamıyordum. Bir de ben o bir Compax dizilimi çok seviyorum. Bir de burada tabii özel bir kadran rengi var. Patek'in zaten koleksiyonunda 3-4 tane model kaldı bu kadran rengini kullandığı. Çıktığında zaten ilk bunun bir önceki versiyonu var. Mavi kadranlı 5172. Evet. Ben ona da böyle bayağı bir yükselmiştim ama bir de tabii Patek böyle istediğin zaman hemen alamıyorsun. Bir şeyleri beklerken o arada yenileri çıkıyor. Kafan karışıyor ama bu kadran rengi gerçekten istediğim bir şeydi. Bir de bu kadran rengini böyle çok her markada, her modelde bulamıyorsun. Evet. Böyle bir saati de eklemek istiyordum koleksiyona. İyi oldu. Orada videodan da talep gönderince biraz hızlandı işler yani. Sıradaki sorumuz. In-house bir mekanizma geliştirip üretmek gerçekten çok zor mu? Şimdi burada tabii bir detay vermiş takipçimiz. Öyleyse diyor, Oris gibi bağımsız ve orta seviye denilebilecek bir marka bunu rahatça yapabiliyorken neden hala Hublot gibi büyük bir marka sellita tabanlı kalibreler kullanıyor? Aslında in-house'un tanımına bakmak lazım. Bu konuda Doruk da muhtemelen bana yardımcı olur diye düşünüyorum ama in-house öyle herkesin düşündüğü kadar in-house olmayabiliyor. Aynı çatı altından çıkmıyor o saatler Aynı çatı ve altından mekanizmalar. çıkmıyor o saatler, mekanizmalar. Tıpkı saatlerin bazı bileşenlerinin fabrika dışında yapılması gibi mekanizmanın bazı bileşenleri, hatta tasarımı, bazen montajı fabrikanın dışında yapılabiliyor. Üçüncü şahıslar veya firmalar aynı ortak üretim bantlarını kullanabiliyor. Dolayısıyla bahsi geçen Oris'in kalibresi, yani kalibre 400 tabanlı mekanizmalardan bahsettiğini düşünüyorum izleyicimizin. Teknik olarak evet, bir noktada in-house olmakla birlikte tamamen Oris'e ait bir tasarım değil. Oris'in dışarıdan destek aldığı, Ar-Ge çalışmalarını yaptırdığı ve montaj hattını paylaştığı bir firma ile beraber yapılan bir kalibre. Dolayısıyla aslında tam manasıyla in-house diyemiyoruz ona. Soruya dönecek olursak bu aslında maliyet ya da zorluk ya da tercih, pek çok açıdan bakılabilecek bir cevap ama burada en önemlisi markanın bu konudaki tercihi ve o ürünü bitirdikten sonra o ürünü bir satış stratejisiyle buluşturup buluşturamayacağı. Yani bir projection, bir öngörü burada söz konusu. Oris sonuç itibariyle yeni kalibresini tasarlayıp, üretip ya da ürettirip bir veya birkaç modeline koyup bunu bitmiş ürün haline getirdi ve satışa sundu. Bir şekilde başarılı oldu. Bunu öngördü veya görmedi ya da şansını denedi. Oradaki süreci bilemiyorum ama her marka bunu bu şekilde yapmak zorunda değil. Sonuç itibariyle dışarıdan mekanizma desteği almak hala son derece kullanılabilir bir yöntem. Hem maliyet açısından hem de yanlış bir sonuçla karşılaşmam açısından. Yani işin argesi, hani tested and approved derler ya, denenmiş, onanmış bir sürü kalibre var. Dolayısıyla ben bunu ilk başta tercihe bağlıyorum. İkincisi de bitmiş ürünün satışıyla ilgili öngörüye bağlıyorum. Yani tamamen son söylediğin şey olayı özetliyor zaten. Bu tamamen bir tercih. Yani bir şeyi yapmak, yapmamak zor bir şey değil. Burada aslında önemli olan bir marka bu kalibrenin arkasında ne kadar durabiliyor. Bence önemli olan o. Yani yoksa onu oradan almış, buraya koymuş, onu değiştirmiş, etmiş. Kalibre 400 gayet başarılı bir kalibre. Evet. Fakat baktığın zaman Oris'in ortalama fiyat segmentinin bayağı bir üstüne çıkıyor. Bu tamamen tercih ve senin özetlediğin gibi malı doğru pazarlamak için bir argüman yakalıyorlar. Kesinlikle. Yani. Zaten bu tamamen yapabilmekten ibaret olsaydı Oris işin en zor kısmını yapmış, izleyicimizin gözünden bakıyorum. Kalibre 400'ü ve o platformu ortaya çıkartmış. O zaman neden hala Sellita'yı Oris kullanmaya devam ediyor diye sormak lazım aslında. Dediğin gibi bak, bu arada bizim bir Oris seyahatimizin videosu var. Orada da biz Erdem'le beraberdik. Orada da açıkladım. Oris 1984 yılına kadar galiba saatçilik dünyasında yüzlerce kalibre yapmış ve vermiş. Ondan sonra bir süre durmuş. Bu kalibre 400 ile tekrar döndük diyorlar. Yani eskiden ellerinde olan bu hikayeyi tekrar canlandırabilmek için bir hareket yapıyorlar. Konuşmaya başlıyoruz ve bu tamamen bir marketing olayı oluyor. Yine pazarlama olayı oluyor. Sıradaki sorumuz. Quartz teknolojisi sizce gelişimi tamamladı mı, yoksa hala yapılabilecek, eklenecek teknolojik iyileştirmeler ya da özellikler olabilir mi?
Yani Işığı biraz daha şey yanabilir hani. daha güçlü yanabilir. Daha güçlü yanabilir. Ben hani ışık demişken benim aklımda da sorunun cevabı o vardı. Yani ışık kaynaklarından şarj olabilen sistemlerin biraz daha geliştirebileceğini düşünüyorum. Belki böyle bir şey olabilir. Bunun dışında Quartz aslında ilk çıktığı günden bugüne kadar bir hayli değişti. Özellikle üretim bandındaki performansı daha çabuk, daha ucuz ve daha kaliteli, sorunsuz üretilebilir hale gelmesi konusunda birçok iyileştirme yapıldı. İlk Quartz mekanizmalara baktığınızda bayağı mekanik mekanizmalarla ortak paylaştığı parçalar olduğunu görürsünüz. Çalışma prensibi olarak yolun sonuna geldiğini, ancak üzerine eklenen ışık enerjisi gibi ya da ne bileyim daha uzun pil ömrü gibi bu tür belki çevreye yönelik, belki doğal sorumluluk projeleriyle alakalı olarak biraz daha gelişmeye yeri olduğunu düşünüyorum. Pil değişimine ihtiyaç duymayacak bir kuvars. Evet. Hatta bakıma ihtiyaç duymayacak Mesela. bir kuvars kalibre. Ömür boyu, tek saat. Bak bunlar güzel kavramlar. Benim için değil ama neyse. Peki. İkinci el saatlerde sertifika gerçekten bu kadar önemli mi? İkinci el saatlerde sertifika tabii ki çok önemli. Ama gel gelelim her şeyin sahtesi var. Saatin olduğu gibi sertifikanın da sahtesi var. Burada ikinci elde tamamen nereden aldığınıza, kimden aldığınıza ve biraz önce kalibreyle ilgili verdiğim örneği burada da verebilirim. Ne kadar arkasında bu malı satan kişinin ne kadar arkasında duracağıyla ilgili bir konu. Evet. Sertifika tabii ki önemli. En azından hani bir gün biri bir iddiada bulunursa senin elinde o saate ait bir sertifika olur. Sertifika bence çok önemli ama daha önemlisi bu ikinci el ürünü nereden aldığınız. Önümüzdeki sene Watches and Wonders fuarına dahil olmasını beklediğiniz markalar neler? Ya benim öyle spesifik bir cevabım olamaz ama tabii bir Swatch grubu bu organizasyonun içinde olsa keyfi çok daha artar. Yani tek bir marka söyleyemem. Katılıyorum. Swatch grubunun olmasını isterdim. Yani hani bu Swatch grubu olur demek değil, olsa güzel olur şeklinde yorumlayacağım bir şey. Aklımda bir markada Breitling var bu arada. Evet. Breitling'in şu anki yönetimine bakacak olursak, yani başındaki kişi Kern sonuç itibariyle saat fuarlarının en böyle altın çağını dibine kadar yaşamış bir isim. Sonuçta bu endüstride bir emektar, öyle söyleyeyim, duayen hatta. Dolayısıyla onun yönetiminde markanın Watches and Wonders'a girmesi gerçekten ilginç olabilir. Bunu söylememin bir sebebi de Baselworld'den ilk çıkan markalardan biriydi, hatırlarsın, Breitling. George Kern'ın gelmesiyle çıktı zaten. Evet. Ama orada belki politik bir şeyler de olabilir. Şimdi onu merak ediyorum yani. Watches and Wonders biraz tabii Richemont grubuna fazla adapte. Doğru. George Kern de oradan çıkma senelerini orada geçirmiş. Şimdi ciddi bir rekabet var. Özellikle onun eski markası IWC ile Breitling arasında. IWC biraz önde gidiyordu açıklanan rakamlara göre ama şimdi Breitling öne geçti falan. Orada bir politik kavgalar, politik düşünceler olabilir. George Kern'ın Breitling yönetimindeki şeyi daha çok müşteriye direkt ulaşma şeklinde devam ediyor. Evet. Butiklerini bilmiyorum, en son ne zaman gittiniz gördünüz, Türkiye'de henüz o konsepte geçmediler ama Breitling'in dünya çapında öyle bir butik tasarımı değişiklikleri var ki yani gel orada otur, köşede bir tane bar var, bütün saatler ortada falan. Yani George Kern yatırımları müşteriyle direkt ilişkilere veren biri olduğu için fuar pek ilgisini çekmiyor da olabilir Breitling'in. Yani. O zaman bekleyelim ve görelim. Göreceğiz. Evet. Seneye inşallah fuar olur bu arada. Umarım, tabii o da var. Yani takipçimizin sorusunu haklı buldum ama zaten fuar harici birçok etkinlik var. Evet. Farklı fuarlar var. Aynı tarihlerde şehirde gerçekleşen. Dolayısıyla o tarih aralığında zaten Cenevre'de bulunmanız saate doymanız için yeterli. Şimdi sitem dolu bir soruyla devam ediyorum. Takipçilerimizden Ferruh Bey bize iletti. Öyle mi? Evet. Diyor ki ya iyi bir metal bilezik yapmak bu kadar zor mu? Şimdi bunu da daha yeni bir saat alım tecrübesi olmuş kendisinin. Özellikle Rolex'in Endlink, işte Toka, Clips, bakla birleşimi konusunda çok başarılı olduğunu, diğer bu konuda iddialı markaların nedense aynı performansı gösteremediğini söyledi. Bu konuyla ilgili teknik bilgilerinize başvuruyoruz Burak Bayram. Ben gideyim arkadaşlar teknik bilgilerle. Yok, aslında o konuda Serdar'ın da söyleyecekleri var, biliyorum. Çünkü biz daha önce kendi aramızda bunu konuşmuştuk. Bilezik, Endlink, Clips, atkı dediğimiz parçalar yani. Bunları iyi yapmak gerçekten zor mu? Aslında gerçekten zor değil. Ama iyi bir Ar-Ge gerektiriyor. Biraz da know-how dediğimiz tecrübeyi gerektiriyor. Burada benchmark olarak gösterilen, yani bu işi en iyi standartlarda yapan ya da yaptığı işin genel geçer standartlarının üzerinde bir iş olduğunu düşünebileceğimiz Rolex çok uzun zamandır kendi bileziklerini kendi bünyesinde üretiyor. Yalnız Rolex kurulduğundan beri bu işi böyle yapmıyor. Bu bilezik üretimi konusunda bütün dünyadaki saat endüstrisinin iyi bir bilezik ürettirmek gibi bir
durum söz konusu olduğunda gittiğinde bir adres vardı. Gay Frere, hatırlıyorsun. Bir dönemin Zenit bilezikleriyle anılırdı ismi. Rolex, Gay Frere'nin bilezik üretim tesislerini, şirketini geliştirme haklarıyla birlikte satın alıp onu tamamen kendi bünyesine dahil etti. Sorunu çözdü. Sorunu çözdü. Aynen öyle. Yani ne lazım? Bu işi en iyi yapan kim diye baktı. Dediler ki Gay Frere bilezik işini en güzel yapan firmalardan biri. O da onu gitti satın aldı. Bunun dışında metal bileziğin tabii endüstrideki kullanımı biraz da çeliğin ve diğer malzemelerin işlenişinin normal endüstriye daha girişiyle oluyor. Burada mücevher geçmişi çok önemli. Özellikle altını çizmek isterim. 1970'li yıllarda yapılan Cartier'in bilezikleri mühendislik açısından, malzeme açısından, finishing açısından kusursuzdur ve aynı dönemin Rolex'ine baktığımızda özellikle klipsi insana gazoz kapağı gibi gelir o saatleri gördükten sonra. Hakeza Bulgari'de yine özellikle yüzey işleme, faset, kesik gibi hatları yapma konusunda son derece becerikli olduğu için onların da bileziklerinin bana göre bir sanat eseri olduğunu söylemek mümkün. Frederic Constant'la ilgili bir konu yaşamıştık. Bizim Limited Edition hatırlıyorum, zamanında. evet. Benim orada öğrendiğim kadarıyla 3 ya da 4 tane bilezik üreticisi var. Metal doğru. bilezik üreticisi var sektörün içinde, İsviçre'de. Çok markada zaten bileziklerini buradan temin ediyorlar. Doğru. Biraz önce konuştuğumuz konuya benziyor bu. Yani bu tamamen bir karar meselesi. Evet. 2000 franga bir saat satıyorsanız bu tarz bir Ar-Ge'yi yatırımı içeride yapıp maliyeti arttırıp saatin fiyatını 2'den 3'e çıkaracağınıza bunu yapanlardan alıyorsunuz. Evet. Takıyorsunuz. Sizin istediğiniz gibi yapıyorlar, gayet de kabul edilebilir kalitede. Kesinlikle. Dolayısıyla burada da yine olaya maliyetler giriyor, seçimler giriyor. Bilezik yapmak hani atom parçalamak falan gibi böyle çok zor bir şey değil. Yapmak istersen yaparsın. Ama bu sana ne getirecek, ne kazandıracak? Longines mesela milyonlarca saat üretiyor. Müthiş. Evet. Adam nasıl oturup hani o fiyat segmentindeki bir şey için bunu yapsın? Swatch grubunun içinde bir şey. Yani diyorum ya, hep böyle bir farklı dinamikler var bizim dışarıdan bilmediğimiz. Umarım bu cevaplar Ferruh Bey'i tatmin etmiştir. Yani ona açıklayıcı bir şey sunabilmişizdir ama burada benim aklıma geldi. Bundan sonra acaba soruların kimden geldiğini de söylesek mi? Yani bilemiyorum. Bu konuyu bir aramızda konuşalım. Yani şimdi Ferruh Bey dediniz, hani hepimiz tanıyoruz Ferruh Bey'i. Evet. Soyadını söylemiyoruz ama Ferruh Bey Horovax'ın değerli üyelerinden biri bu arada. Ama bundan sonra gelen soruları hani kimden geldiğini acaba söylesek mi, bu konuyu biz bir aramızda... Aldığımız ürüne yorum yaparken ismi gözüksün mü seçeneğini ekleyelim o zaman. Evet. Burada bir KVKK onayı alırız o zaman. O halde son sorumuz. Saat hobisine yeni başlayanlar için bu hobinin en temel unsurlarından bahseden bir acemiler için ya da saatçiliğe giriş temalı bir video yapmayı düşünüyor musunuz? Yani Burak ne düşünüyor bilmiyorum ama biz bu konuyu bir aramızda görüştük. Yani ben çok öyle bir şey yapmaktan yana değilim. Bizim zaten hani Horovax olarak kendimizi konumlandırmaya çalıştığımız bir nokta var. Tabii ki çok iyi olur. Birçok insana belki bir ışık tutarız, yol gösteririz. Fakat bilemiyorum ya. Yani bizim çok Horovax'ta bağdaştıramıyorum ben öyle bir şeyi. Haftada bir tane video yapıyoruz. Yani bu video için harcadığımız emek, işte kameranın arkasındaki ekip, bu kadar çalışma, performans, hazırlık. Yani bunu daha güncel bir konu üzerinde harcamak ya da bir ürün alışverişiyle alakalı, bir ürün incelemesiyle alakalı bir video hazırlamak bence daha iyi olur. Şeyi hatırlıyor musun? Biz Horovax'ı ilk kurduğumuzda o zaman YouTube kanalı falan filan yoktu. Evet. Yani video bile yoktu. Biz sadece editoryal orada içerikler yapıyorduk. Çok güzel fotoğraflar çekmeye çalışıyorduk. O zaman saatleri öyle tanıtmaya çalışıyorduk. Web sitesinin kurulumunda özellikle işte Doruk'un katkısıyla bir ne derler, A to Z almanak gibi bir şey yaptık. Doğru, hatırlıyorum. İşte Perpetual Calendar nedir, o nedir, bu nedir falan filan. Ya siteyi yenilerken, ki biz 6 ayda bir hem altyapı hem tasarım yenilikleri yapıyoruz. O bölümü kaldırdık. Ya bakıyoruz istatistiklere, bakıyoruz kimse trafiğe. okumuyor. Neredeyse kimse okumuyor. Yani kimsenin okumadığı bir şey bizim yapmamızın ya da oraya koymamızın kimseye de bir faydası yok diye düşünüp onu kaldırdık. Biz Horovax'ı farklı bir noktaya konumlandırmaya çalıştığımız ve haftada bir tane video yapan bir kurum olduğumuz için bizi biraz zorlayacak gibi gözüküyor. Yani pek planlarımızda yok öyle bir şey. Evet. Böyle diyebiliriz. Bu haftaki soru cevap videomuzun da sonuna geldik. Takipçilerimize sorularını bizlere aktardığı için çok teşekkür ediyoruz. Ve yeni sorularını sosyal medya kanallarımız aracılığıyla bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşmek üzere, hoşçakalın.